Amang pande nami. Baen damang ma jo gondang empas-empas. I ma ulaon saur matua. Di monang-monang i baen hamu. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen hamu songon gondang nami, gondang empas-empas. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, di tao aek tio dibaen ma na huta. Baen damang ma gondang sitio-tio, laos pasahat ma tu hasahatanna.